Tulak ka Jakarta, dudukan di Monas itu. Sakalinya datang tukang jual, "Pak, Bu, rujak." Bejauh. Nah, orang wadah kita nih. Parakinya pulang, "Pak, Bu, rujak," bejauh pulang. Parakinya lagi, "Pak, Bu, rujak." Apa aja sidin, rujak, rujak. Aku datang ke sini dadah handak kalahi. Langsung ai jawabinya, "Pak, maaf Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi, saya menawarkan rujak." Han, ya leko aja sidin. "Pak, rujak tuh ya ini Pak ai nah rujak." "Uh, ngintu pancok," aja sidin. Iya pancok ya rujak. Nah, ini Pak Haji Tumat maijazahi wan ulun. Kisahnya dasar kisah nyata, kaluarga sidin. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para syaraif, terlebih khusus akhina fillah walillah Al-Habib Anis bin Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Salim bin Ahmad bin Ghaith beserta keluarga besar beliau. Yang mulia para tuan-tuan guru, terlebih khusus semuanya yang berhadir pada kesempatan acara malam hari ini. Yang kami hormati, yang kami banggakan, sahibul barnamij, sahibul hajat yang memiliki acara pada malam hari ini. Berkat beliau kita bisa berkumpul pada acara malam hari ini. Hadirin, hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, minta rela atas segala kekurangan yang pian rasakan karena kami terlambat datang. Mohon dimaklumi dan dimaafkan. Dan mohon maaf kalau ada kada nyaman karena tempatnya kada mencukupi. Jadi sampai buhan pian malalar taka timbuk situ kan. Kasian. Jadi wajar haja ngarannya jalan urang. Kada kawa pian kada beugah murah tak lalu. Nah, jadi harap maklum aja lah kaya itu. Adapun kita handak menutup jalan, kita kada berhak karena di jalan orang kan. Jadi ya kita maklum lah kaya itu semua. Syukur alhamdulillah malam hari ini kita ditakdirkan kembali handak maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah Nabi kita Muhammad, khususan yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj, dan kita bertabarruk dengan mengenang akan haulnya Abah Guru. Mudah-mudahan ini menjadi wasilah, menjadi perantara kita mendapatkan nadrah daripada baginda Nabi dan kita mendapatkan nadrah daripada Abah Guru. Mudah-mudahan berkat nadrah-nadrah beliau-beliau, kita semuanya bisa berkumpul bersama beliau-beliau di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian, efeknya dua. Hadirin sekalian rahimakumullah. Perjalanan Isra wal Mi'rajnya Nabi adalah perjalanan spiritual seorang hamba yang akan mendekatkan diri kepada Tuhannya. Perjalanan seorang hamba yang akan tenggelam di dalam lautan makrifat di hadapan Tuhannya. Perjalanan seorang hamba yang akan merasakan betapa nikmatnya karam, tenggelam di dalam samudra makrifat kepada Tuhannya. Itulah perjalanan yang dijalani oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada umur 51 tahun 9 bulan, di situlah Baginda Nabi betul-betul merasakan bagaimana nikmatnya berhadapan langsung memandang zat wajibil wujud Allah Ta'ala, mendengar langsung suara zat wajibil wujud Allah Ta'ala. Hanya Nabi nang tahu kaya apa rasanya. Dijelaskan oleh Syekh Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki Al-Hasani Al-Husaini, kata beliau, "Wa ba'da Isra'in urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama." Ketika Nabi sudah Mi'raj, naik ke langit, maka Nabi melihat Tuhannya bercakap-cakap kepadanya. Min ghairi kaifin wanhisar. Tapi ditambahkan keterangan, kaya apa Nabi bapandiran lawan Allah, nang paling tahu itu cuma Rasulullah. Nang paling tahu itu cuma baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada mobil lagi kah? Siap. Kawalah di stop motor tu, talahakan ceramahnya lalu tu. Per, kawalah bamandak, Per? Talahakan ceramah jar pian lalu. Minta rela, Per ai nah, handak diandak ke baruh benyamuk. Saya di sini. Inggih. Pian paham-paham ai lah bila motor lalu bejauhan. Jangan mahadang, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kau lemparkan dirimu kepada kebinasaan. Tahu pada motor lalu baranai. Orangnya hungang. Motor lalu tu bejauh. Aku guru ai ja kada takutan lawan motor, aku takutan lawan Allah. Bujur ai, tapi nang menyuruh bejauh tu Allah jua, tahu lah. Jadi, mau tahu pada motor dihadangi, itu hungang. Ada. Nggih. Iya, tak. Minta rela, Per ai nah, mengganggu jalan pian. Nah, jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj itu, itu merupakan perjalanan yang mesti dijalani oleh seorang hamba sebelum ia meninggal dunia. Ini merupakan tugas pokok kita. Sebagaimana Allah menyebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku kada menjadikan jin dan manusia melainkan untuk mahamba lawan aku. Sebagian mentafsirkan ay liya'rifun, untuk meminandui aku. Ini tugas pokok kita hidup di dunia. Pokoknya tugas kita dari sekarang sampai sebelum kita mati, kita wajib merasakan makrifat kepada Allah. Entah pabila lah Allah Ta'ala memberi, tasarah sidin. Karena sifatnya makrifat itu, bahasa dalam hadis Nabi, "Al-ilmu nurun yaqdhifuhullahu ala qalbi abdi man ahab." Itu Nabi menyebut. Yang dimaksud, "Lakum dunubakum." Katakan, wahai Muhammad, ujar Allah, "In kuntum tuhibbunallah," jikalau kalian ingin mencintai Allah, "fattabi'uni," ikuti aku. Ikuti aku, jar Nabi Muhammad. Iringi jejak langkahku. Apa nang disunnahkan Nabi kita? Nabi kotanya ilmu, sedangkan Sayyidina Ali itu lawangnya. Kan badirian pulang biar teh marasnya. Iya pulang. Banyak pian pahalanya, tumat baduduk, tumat badiri. As-sawab ala qadri ta'ab. Pahala diukur berdasarkan uyuhnya pian. Uyuh pian, manu duduk, badirian pulang. Dirian dudukan pulang, uyuhnya mebe. Tahu ai. Nasib, nasib. Ya Allah, ya Rabb. Jadi, bila kita handak lakas dapat makrifat, bulikakan ja sudah, iringi Nabi Muhammad. Iringi Nabi Muhammad, pasti kita mendapatkan makrifat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini ma'asyiral muslimin, tugas pokok kita hidup di dunia, jangan kita mati kecuali kita sudah merasakan tenggelam di lautan makrifat. Mudahan ai diberi Tuhan berataan. Jadi tugas kita tuh ngitu nah iyanya, lain mancari rajaki. Amun mancari rajaki itu tuh bukan kebutuhan primer, itu kebutuhan sekunder namanya. Bahasa IPS tuh kan. Tugas pokok kita yang primernya itu mendapatkan makrifat. Tapi sekundernya, tambahan-tambahannya, sasampingannya, Pahadangan kita lagi hidup nih, kawa aja kita bacari rajaki. Ya itu nah. Cuma itu lain kewajiban utama. Kewajiban utama kita maharapakan makrifat lawan Allah, bukan mencari rajaki. Rajaki itu pian kada dicari gin inya datang. Karena rumusnya selama hayat masih dikandung lintuhut, maka rajaki itu pasti ada. Kada bisa kadada. Pokoknya selama kita hidup, rajaki itu pasti ada sudah. Itu sudah satu kepastian. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Apapun nang bergerak di muka bumi, barataan rajakinya dijamin Allah. Jangankan kita nang ganal-ganal kaya manusia ngini, samut paling halus dijamin Allah rajakinya. Pian pikirkan, dalam batu tapajal di dalam batunya gonol, di tangah-tangah batu ganal itu ada samut badiam. Itu Nabi Musa pernah menemui demikian. Ikam Musa ai, jar Allah Ta'ala, mun kada yakin urusan rajaki, catuk batu tu. Dicatuk Nabi Musa sampai pecah batu. Ternyata di tengah-tengah batu ada samut nang bawarna hirang. Diam samut tu di dalam batu. Pikirakan Musa ai, jar Allah Ta'ala, di mana datangnya samut bacari makanan? Dalam batu. Jaka diam di warung Lamongan, wajar hidup. Banyak nang dihurung. Nang ini diam dalam batu, membeakal makan. Cuman ngaran rajaki itu sudah dijamin oleh Allah. Di zaman Al-Imam Ibrahim bin Adham. Waktu Imam Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham ni bahari anak manja. Sidin kan anak sultan. Jadi manja, manja gawian sidin ni manja banget, tumat baburu tulak ka hutan, tumat baburu refreshing tulak ka hutan. Anak sultan kan, anak raja. Sakalinya napa di tangah hutan nah, sidin manamui ada orang dijarat di tangan lawan di batis. Tapi hidup. Bingung Ibrahim bin Adham, kaya apa caranya urang ni maka hidup? Dilihatakan sidin urang nang bajarat tu tadi. Ternyata napa? Bilanya waktu handak makan siang, datang burung gagak membawakan wadai roti, manyuapi ka muntung si tahanan tu tadi. Datang inya maambilakan wadah banyu, diminumakannya ka muntungnya. Diperhatikan oleh Ibrahim bin Adham. Di situ sidin sadar bahwa rajaki itu memang sudah dijamin oleh Allah. Nah, ayo, sampai nang kaya itu pian dijamin Allah Ta'ala. Siti Maryam ada lah bausaha? Kadada. Gawian Siti Maryam tu baibadat aja lawan Tuhan, bila sidin kalaparan, turun talam. Qala ya Maryamu anna laki hadza. Ayat nang dibaca qori tadi. Anu nih, gaya Mesir nih. Nang itu tuh sahutannya kan, "Ya Allah. Tayyib, tayyib." Itu aturannya kan hamburi duit pang tadi, nah, itu. Cuma kada tahambur tadi. Saking himungnya tuh dangar orang baca Quran gitu kan. Qala ya Maryamu anna laki hadza. Di mana Maryam, jar Nabi Zakaria, ikam dapat ngini? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah Ta'ala memberi anugerah lawan orang nang dikahandakinya kada bahitung-hitung. Itu dijamin sudah oleh Allah Ta'ala barataan. Kada perlu minik pian. Nah, dalam menyimpulkan hal demikian, ada orang nang hidup di dunia ini dapat makom tajrid. Ada orang hidup di dunia ini memakai makom asbab atau makom kasbi. Makom tajrid kada perlu bausaha. Pokoknya bahuma kada, badagang kada, jadi pagawai kada, napa-napa kada. Tugas inya baibadat lawan Tuhan, habis kisah. Kadada mikirakan dunia, tu urang makom tajrid. Cuma, jar ulama, urang makom tajrid tu baisi syarat. Apa syaratnya makom tajrid? Syaratnya orang baisi, handak menjalani makom tajrid, hatinya itu kada bisa berubah. Rahatan dapat duit kah, kada kah, hatinya tetap kaitu. Dapat duit hatinya biasa haja, dapat apa, kada baduit pun biasa haja. Mau makan biasa haja, kada makan pun biasa haja. Bila hati pian marasa kaya kaitu, kawa pian bajalan di makom tajrid. Tapi bila hati pian masih manggarunum bila kada baduit, itu kada kawa. Bah, jar mun nang kaya ini sakit pada kayap, jar. Nya suah pang bakayap marasa ai. Mun Mun kaya ini caranya kada baduit ja, sakit pada kayap. Nang ini ni kada kawa di makam tajrid sebab manggarunum. Orang nang kawa bajalan di makam tajrid ini orang bujur-bujur kada bisa manggarunum, narima tarus apa pambarian Tuhan, ridho haja inya. Ini dasar hatinya tu manarima. Orang hamba pasti diuji. Paham inya di situ, orang naya kada apa ai. Biasa aja inya. Nang kaya itu tuh. Karena ini kawa bajalan di makam tajrid, tapi bila hati pian manggarunum, bila dapat masalah manggarunum, bila kadada baduit manggarunum, maka nang demikian ini kada kawa di makam tajrid. Nang kaya ini bajalannya di makam asbab. Pian harus bausaha. Tapi di balik pian bausaha, usaha kada mambari bakas. Nang mandatangakan rajaki tatap Allah. Pian kada batuhan lawan usaha. Bahkan jar ulama, tawakal nang macam ini nah, ini lebih harat daripada tawakal nang pertama kaya Siti Maryam. Nah, ini lebih harat daripada nang kaya Siti Maryam tadi. Kalau kaya Siti Maryam tu ingat Allah wajar karena memang urangnya makhaluat. Tapi kalau kaya kita ni nah, bakumpulan kaya ini nah, lawan manusia takumpul di pasar sambil bajualan, di mana-mana sambil bahuma. Tapi ternyata gawian bacampur lawan makhluk, awak kita lawan makhluk, tapi hati tetap terpaut dengan Allah. Itu nah ajaib. Itu nah luar biasa haratnya. Makanya banyak orang-orang soleh itu pian gawiannya bahuma. Untung nah buhan Palingkau ni bahuma aja banyak. Kenapa? Banyak orang-orang ahli ma'rifat gawiannya bahuma. Kenapa yo maka lakas dapat ma'rifat bahuma tu? Karena pahumaan itu langsung bersentuhan dengan alam. Pian pikirakan ha, mun pian hakun bapikir, pasti pian dapat. Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fillah. Nang ikam pikirakan itu ulahan Tuhan, jangan Tuhannya dipikirakan. Ikam bungul bila mikirakan Tuhan. Karena kullukum fi dzatillahi ahmaq. Kalian itu dalam urusan zat Allah ahmaq, bungul-bungul pintar. Ahmaq tu bahasanya bungul-bungul pintar, banyak bungul pada pintar. Makanya jangan mandirakan Allah Ta'ala. Kita ni kada mampu mandirakan Allah Ta'ala, pandirakan ulahan sidin, pinandu am wan Tuhan. Coba aja orang bahuma tu pikirakan, tak pian bajajak di tanah. Nah, sudah tajajak satu unsur nah ada di awak kita. Tajajak dah. Nah, ih, bahari dari tanah jua. Kita tabulik ka tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kalian diulah dari tanah, kena pacang tabulik ka tanah, kena pacang kaluar pulang dari tanah. Itu tuh dipikirakan, hiih lah, bahari aku datang di sini, kena bulik ke sini pulang. Ingat lawan mati, gitu lah. Lalu jadinya paham rumus dunia. Ku tahu rumus dunia, semua harus berpisah, tetapi ku mohon tangguhkan, tangguhkanlah. Nah, itu rumus dunia kan itu. Bukan aku mengingkari apa yang harus terjadi. Ingat lagi apa? Pokoknya kayak itulah sudah. Nah, tajajak tanah tuh ingat dah lawan Tuhan pian. Imbah pian mulai napa ngarannya di rumah marandam, marandam banih tu. Imbah dirandam banih tu beberapa malam malatik. Malatik banih tu sedikit. Pian labuh, bahasa kami di Kalua ditampak ngarannya. Nah, manampak anak banih. Nah, bom, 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 manapak di tanah deh. Batapak ditukupi pakai kumpai buruk. Kada lawas tumbuh tu inya jadi anak banih, nah halus-halus. Disusuk, dialih, diandal, jar urang wadah kami. Diandal, diulah anak banih. Kada lawas baganal pulang, dipacah pulang, dipacak. Nah, tok, tok, ada nang baumang, ada nang pakai asak. Bila baumang tu ditungkong tu berarti andakannya. Tungkong tu nang takaring tu tungkong ngarannya. Paham lalu. Bila mau di talaga, nah talaga tuh bebanyu, tuh pakai asap, tumbuk buat, tumbuk buat, tumbuk buat. Nah, Pak Haji lu tatawa, tumbuk buat, tumbuk buat. Nah, kawa aja dangar tumbuk buat lalu. Cucuk tanam, cucuk tanam. Itu kan mungkin bercocok tanam. Tasarah ai nafsirakan ke mana, kada tahu jua. Otak nih pina nang kaya itu. Ya manusia nih bila urusan kaya itu lacu ya. Karena memang datangnya di situ. Kada kawa dipungkiri, ada lah nang lahir di pohon binjai kaluar. Ada beritaan situ lah buatnya. Apa pang, pokoknya bila kisah itu koneksinya tuh cepat. Sinyalnya 5G. Kada lagi 4G, 5G. 5G sakali anunya. Saking lajunya tuh menyerap kisah nang kaya itu tuh. Laju banget lah kisah gitu ya. Kepala. Ya kaya itu manusia sudah. Fitrahnya manusia tuh nang kaya itu, harap maklum aja. Iih, kada kawa kada lah kebutuhan kita pang itu. Bini butuh kita, kita butuh bini. Butuh tuh artinya parlu. Apa gerang? Tenang haja ah. Tajipan, tajipan. Tadangar butuh tuh, ih, kemana kah utak itu. Ya kaya ini pang, bahasa Banjar talain lawan Indonesia. Amun menurut Indonesia butuh tuh artinya perlu. Amun menurut Banjar butuh tuh. Ya, si Utuh Lungur tuh. Ini talain lah bahasa tuh. Nya bahasa Banjar ini taunik jua sama lanjut tuh lah. Lanjut tuh mun Indonesia artinya terus. Mun bahasa kita lanjut napa? Lirut. Sama bersatu padu. Indonesia bagus bersatu padu. Coba bahasa Banjar bersatu padu, baiklah. Besampuk padu. Itu pang sudah kada kawa ai. Nya lain-lain daerah, lain-lain nang pakaian pang kada kawa ai. Ya sudahlah. Nah, sebagaimana nang cerita yang kita dapatkan sanadnya langsung dari Pak Haji Tomat. Nah, beliau maijazahkan lawan ulun, ada urang kita, jar sidin, tulak ka Jakarta, dudukan di Monas situ. Sakalinya datang tukang jual, "Pak, Bu, rujak." Bejauh. Nah, orang wadah kita nih. Parakinya pulang, "Pak, Bu, rujak," bejauh pulang. Parakinya lagi, "Pak, Bu, rujak." Apa jar sidin, "Rujak, rujak. Aku datang ke sini kada handak bakalahi." Langsung ai jawabinya, "Pak, maaf Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi, saya menawarkan rujak." Han, ya loko jar sidin. "Pak, rujak tuh ya ini Pak ai nah rujak." "Oh, ngintu pancok," jar sidin. Iya pancok ya rujak. Nah, ini Pak Haji Tomat maijazahi wan ulun. Kisahnya dasar kisah nyata, keluarga sidin. Datang ke Jakarta, itu pentingnya kita belajar bahasa Indonesia jua lah, supaya kada tabawa kampung tarus ka banua urang kaya itu nah. Tabawa kampung tarus minik jua urang. Kaya apa pian babuat di taksi di Jakarta mun bahasa Banjar tarus. Apa ai hintau jar. Duit karing nang kaya ini jar. Napa akal jar. Napa jar urang napa-napa. Kada ngerti urang napa. Kada kawa dibawa ngintu ka banua urang. Nah, ya belajarlah kita saikit-saikit kaya itu nah. Inggih, kemana kisahnya tadi yuk? Inggih, urang bahuma tadi kisahnya kan. Cucuk tanam, cucuk tanam layau itu deh. Coba pikirakan pian imbah batanam tu nah. Banih ni baganal pulang. Siapa gerang nang mahidupakan banih nih? Coba pian pikirakan. Kada mungkin banih tu bagarak sorangan mun kadada nang ampun gawian. Pandang aja di dalam gerakan banih nang kaya itu bagarak baganal-baganal, pasti ada nang manggarakakan. Baganal banih, timbul hijau buah sudah. Kada lawas manguning. Padi menguning, luas terbentang, terbentang. Lagu qasidah bahari, Bang. Qasidah ria bahari itu. Kada ingat lagi judulnya napa itu. Padi menguning luas terbentang. Nah, lipok, lipok dahan. Barat, beisi banar nih. Beisi banar. Kada lawas mangatam. Coba pian pikirakan. Timbul takatam. Timbul takatam sudah, nah mangatam, diproses, naik banih tadi ka rumah. Asalnya dari rumah, tanaik pulang ka rumah. Turun satumat, dilabuh di tanah beberapa bulan, naik pulang inya ka rumah. Coba pian pikirakan. Orang bahuma tu sebujurnya lakas handak maarifat, asal sambil bapikir. Kaytu nah, sambil bapikir. Sambil mananam bapikir, sambil mangatam bapikir. Mau tu pian sampai. Inya bila dipikirakan tu mau jadi. Mun kada dipikirakan lu, kada mau jadi. Makanya kita ni jadilah mufakkir, orang nang kawa bapikir. Bujur-bujur bapikir kita. Makanya di Quran tu kan banyak sindiran, "Afala tatafakkarun, afala tatadzakkarun." Apakah kalian kada ingat? Apakah kalian kada bapikir? Banyak Tuhan manyambat nang kaya itu. Berarti kita ni memang disuruh bapikir. Orang nang bersentuhan dengan alam itu biasanya lakas. Lakas pian. Makanya banyak wali-wali itu nang bahuma gawiannya. Lihat ya Abah Guru Sakumpul tuh. Lagi sidin awal-awal menjalani suluk, Abah Guru katuju masuk ke hutan. Ke hutan ni bersentuhan lawan alam, mencari burung. Tuh ada video sidin nang viral kan ditatak buhannya. Sidin maniruakan suara burung. Wak, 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 wak. Sidin lah maniruakan itu. Asli suara sidin kaya apa? Ubah sidin, nang ini burung buburak, jar sidin. Nang ini burung anu, burung anu. Kawa sidin maniruakan nang kaya itu karena sidin mahir. Mahir banar. Bisa banar sidin bersentuhan langsung dengan alam, akhirnya membuahkan ma'rifat. Nah, kaya itu tuh. Baguru, kita memang baguru, tapi nang bersentuhan ini nah maulah kita langsung kawa maamalakan ilmu kita tersebut. Nah, jadi ma'asyiral muslimin, tugas kita di dunia ni mengenali Allah, bukan mencari rajaki. Tugas pokok kita kada. Makanya jar ulun tadi, rajaki itu mau pian cari, mau kada, datang inya ka rumah. Mun dasar urang tu parajakian pian, nah hanyar nggintas tahi mata, ada nang ngatok rumah dah. Assalamualaikum jar, waalaikumsalam, apa? Matali duit wara jar. Buka amplop 5 juta duitnya. Balum hilang lagi tahi mata. Jaka sudah mandi bisa 15 juta dapat. Itu ngarannya orang parajakian ya kaya itu. Orang parajakian, hidup parajakian jar urang, ya Allah lah. Di wadah kami tu ada urang nang parajakian pian. Bujur bangat nasibnya. Sidin ni imbah mati kuitan dapat warisan emas 9 kilo. Bujuran? Dapat warisan, sapaadingan babagi, sidin lalaki dapat warisan 9 kilo emas. Imbah dapat amas 9 kilo, nasib untung, tapabini pulang lawan urang sugih. Mana sudah urang sugih, bungas pulang inya bini. Imbahnya mintuha handak mati, mintuha baucap, "Ji, mananya anak nih. Toko nang beberapa buah di pasar, lawan barang-barang nang ada di rumah nih, sabarataan kubariakan nang diikam." Mintuha handak mati barataan diunjuk ka sidin. Tambah untung sidin, tambah sugih. Ni jar urang nasib mujur nih ya kaya ini nih. Untung bangat urang katujuan lawan sidin. Tapi urangnya pian lihati sosial bangat di banua. Pamurah banar urangnya. Sidin ngini nah, kawan ulun manjuali sidin tongkat. Kawan ulun tu manjuali, "Berapa aja tongkat fuqaha ni harganya?" jar. "Sajuta," jar anu, jar kawan ulun kan. Berapa sidin manukari? Tangah 2 juta. "Umaji," jar, "banyaknya," jar, "anu, tangah 2 juta manukari pian. Ni sajuta ni kawa kurang?" "Kada," jar sidin. "Sajuta tu aku nukari tongkat ampun ikam, 500 aku bari ikam." Han, pian, kita karancakan bila mambawa tongkat harga sajuta tu karirang 800. Ada ngini mambawa tongkat sajuta tu karirang tangah dua. Kan harat nang kaya ini nih. Maka urangnya pian bila malihat masigit kada talah, langsung tu cari sidin panitia. "Panitia, napa nang kurang di sini?" "Tehel, Ji ai. Kami kada kawa nukar." "Itung berapa pak buhan ikam handak." "Duitnya berapa?" "50 juta, Ji ai, samuaannya." Ujar masyarakat, tinggali masyarakat sapalih. "Aku 40 juta," jar sidin. Biar masyarakat 10 jutanya. Itu sidin. Di kampung sidin ada langgar jabuk, kampung kelahiran sidin. Ada urang kampung manilpuni, "Ji, rakai ka langgar ni?" "Rakai," jar sidin. Mun kita ditelponi sama ai jua. "Guru, rakai ka langgar?" "Rakai." Guru marakai wara. Ngini ikat tu. Ada sidin wani babuat, wani batanggung jawab. "Rakai," jar sidin. "Ji, marakai, Ji, sa-M duitnya paling kada, hanyar tuntung permanen." "Aku," jar sidin, "300 juta badahulu." Kaytu sidin. Sapupuan sidin, nang ngaran sidin 300 juta, bakumpulan dapat tangah 200 juta, 450 juta buhan kaluarga sidin aja. Satangah M barasih kaluarga buhan sidin aja. Satangah M ja lagi masyarakat mikirakan. Itu pun ujung-ujungnya banyak sidin mamolesnya, mempercantiknya, lampu hiasnya, banyak sidin barataan. Bapala pian jadi urang sugih nang kaya itu. Kaka ulun ada mandirikan pesantren. Musallanya kada talah. Imbah itu, imbah sidin lewat di situ singgah, "Mana guru?" jar sidin. Itu jar urang, "Guru ada di dalam." "Guru, kawakah ulun umpat batakun lawan pian?" "Inggih, Ji. Apa tatakunan pian?" "Ning ini maulah napa pian?" "Maulah musalla." "Kanapa maka kada jadi-jadi?" "Duitnya, Ji, terkendala." "Eh, napa nang pian handak?" "Ni wasinya nah berapa ratus, kada cukup, Ji." "Itung barataan, aku semuanya." Kan sidin, wayahini pian musalla itu jadi, pesantrennya jadi, anak murid di pesantren itu banyak, pengajian setiap malam Ahad manusianya hampir ribuan nah hadir. Untung banar sidin mangukut tiap malam Ahad pahalanya. Majelis itu terbentuk, musalla itu terjadi, jadi adanya duit sidin. Maka itu jadi amal jariah gasan sidin. Ini sugih nang bapala. Amun sugih nang sambatannya ha sugih di banua. Uma, urang kampung kada dapat lalu nikmat dari kasugihan inya tu, manyasaki kampung wara. Kisahnya wara sugih di banua, baguna maka kada. Inya haja nang nyaman surangan, urang lain kada suah tarasai. Aku jurang sampai hari ini nah kada suah tamakan duit haji si anu tu. Supaya jua aku makan duit sidin. Maksudnya tu tarasai babilanja pakai duit sidin. Padahal ya Allah, usahanya gono-gonol. Macam-macam usaha lah kaya itu nah. Urang kampung kada suah tarasai, kan kaya apa? Kaya itu kada manfaat ngarannya. Sedangkan Nabi memberikan apa namanya, gambaran khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang paling memberi manfaat kepada manusia yang lain. Kasugihan kita tu nah dimanfaatkan. Jangan kasugihan tu dinikmati surangan aja, jangan, dimanfaatkan pang gasan orang. Kita bahiri, biar malihat urang sugih nang kaya itu bahiri. Bahiri jadi berdoa dalam hati, "Ya Allah, mudahan suatu saat diberi kasugihan nang kaya sidin jua, nyaman pamurahnya nang kaya sidin jua." Nah, ini nang kita bahiri ini. Pamurahnya ngitu nah. Sugih tapi pamurah, sugih pamalar, parai lalak. Ada nang kada hakun bagaduh nang kaya itu. Pernah lah pian tatamu urang sugih pamalar? Nang bujuran pian tatamu nah, pernah lah? Bah, ulun tuhuk tatamu urang sugih pamalar tu. Tuhuk. Baitung sidin. Baitung banar. Ni diitung-itungnya nah. Saurang ni duit kada kawadahan. Tapi ngarannya tuan guru di parak, ngarannya parak rumah wan tuan guru, itung sidin. Ni jar sidin, minyak dasar salitar sampai ka rumahku nah. Sakalinya napa nah, sidin bahadiah. Itung sidin minyak labih pada salitar, ya ai dah. Han bapala. Maka aruhan hudah minta banyak acaranya. Mana baca Yasin, mana batahlil, baca manakib, baca doa haul, doa salamat, tulak bala pulang paampihan. Pala, jurang doa salamat tu ya tulak bala sudah, napa lagi? Salamat tu berarti tertolak daripada bala, kada paham lalu. Sudah tenaga orang lain handak dipalar bahimat, sorang mambarii orang lain, mahargai orang lain, kada hakun. Kada hakun nang kaya itu, eh. Naudzubillah min dzalik, sugih nang kaya itu lah. Ih, naudzubillah. Iya, iya. Kada bahiri lalu pian nang kaya itu tu, kada bahiri lalu. Wah, jar sidin rumahnya kaya istana jar, anu mobil mewah jar, tapi kada suah tadangar basadakah. Parai barang. Kaya itu tu. Mun sudah sugih nah royal, sosial orangnya. Wih, itu luar biasa pian. Di antara ulama-ulama kita tuh, lihati. Ulama-ulama kita nang sugih, guru-guru kita nang sugih-sugih tuh. Sidin bila bulan puasa, ya Allah, babagi duit, babagi tapih. Mulai di rumah sidin, sapanjang kampung, bamobil sidin nah, dalam Alphard duduk. Pokoknya bila sidin singgah tuh masyarakat basambur nunti. Sidin babagi tapih Gajah Duduk, Atlas dibagi sidin. Unjuk tapih, unjuk duit, unjuk tapih, unjuk duit, saikung 300 ribu. Rata di kampung tuh sidin babagi ari siang ni nah, babagi. Kada tahu tuha anum dapat tarus nah, tapih duit, tapih duit, tapih duit. Karena sidin duitnya banyak. Duitnya banyak. Kakarun banih digiling sidin, barasnya berapa balik? 1000 balik. Barasnya 1000 balik, berarti banihnya 2000 balik. Digiling sidin barataan, barasnya tuh dibagi-bagi. Sabuah rumah sabalik, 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 sabalik. Bagi-bagi sidin barataan. Kepala nang kini pian sugih, mana sudah alim sugih pulang luar biasa. Tuan guru kita di Banua, guru-guru kita di Kalsel nih. Ada lagi tuan guru yang masya Allah luar biasa jua sidin. Muridnya yang ulun ceritakan tadi muridnya puluhan ribu. Yang ulun ceritakan berikutnya nih sama, muridnya puluhan ribu. Itu tahu pian bila handak hari raya. Sidin babagi lawan kaluarga sidin, kaluarga-kaluarga sidin tuh banyak. Banyak kaluarga sidin datang di sini, datang di sini, datang di sini. Sudahnya habaib lawan syarifah tuh pian. Habaib lawan syarifah tuh per bulan sembako empat sehat lima sempurna tuh dibari sidin. Mulai barasnya, minyaknya, gulanya, duitnya, semuaan. Janda-janda diperhatiakan sidin, anak yatimnya diperhatiakan sidin. Kita mau memperhatikan janda, tapi bapilih. Bila nang tuhanya parai. Bila mau nang baanak saikung atau nang janda kambang lakas saja memperhatiakan. Anu guru aja manolong janda tuh bapahala, tahu ai bapahala tapi baputing. Putingnya nih nang kada nyaman, mahambat ka buntut. Nang ini nih ada untingan, ada udang di balik papan. Ini nang ngalihnya. Ada sidin kada bapilih. Nang ini dibantu, dibantu, dibantu. Bila handak hari raya tuh ulun bisa batakun pang lah anak kamanakan sidin. Berapa gerang pian dapat amplop? Inya mamajang di status, alhamdulillah jadi bari abah guru jar. Berapa jar ulun sidin mambarii. Lagi dulu tuh inya baucap, kawa guru ai jar manukar baju merek Aji ampat lambar. Merek Aji itu bahari, anu, tiga lambar. Merek Aji itu bahari rata-rata 400. 400 salambar, tiga lambar berarti 1.200.000. Rata-rata aja nya sakaluargaan kami 1.200.000. Guru tuh bari, bayangkan nang dibagi baratus labih urangnya, berapa sakali sidin pangaluaran handak hari raya tuh. Kada kisah ai dah, motor Alphard dua bisi, bini dua bisi. Nah, gitu sidin, adil sidin. Jadi bila sidin ceramah ka mana-mana tulak bini tu kaduanya umpat. Tulak umpat kaduanya, cuma sidin kada mau samotor wan bini badua tu. Bini badua tu samotor sama pada binian ja, sidin di muka, anu di motor sabutingnya. Cuma umpat tarus. Bila sidin ka sini, bini sidin ka sini jua. Kira bila sidin sini ceramah, bini sidin umpat jua. Kaya itu nah, rami jua. Rami. Rami kaya sidin tuh, luar biasa raminya kaya itu. Akur bini tuha wan bini anum. Nang ini ni uyuh handak marakatakan bini tuha wan bini anum. Bila nang kaya kucing lawan anjing. Bila mau saikung, au, jar saikung, au, jar saikung. Kada mau kada baangsulan. Nah, kaya itu tuh pang lah. Jadi kada kawa ai. Sabar ai. Nah. Lawan masyarakat ni aneh pian. Bila dangar urang salingkuh kada papa. Iya. Tapi bila dangar urang babini dua, minik kepalanya. Masyarakat, coba pang buka pikiran Anda baik-baik. Iya. Ulun handak batakun, salingkuh tu haram kada? Haram. Haram kada? Haram. Haram. Mun urang kawin nikah secara sah, nikah, ada wali, ada saksi, ada mempelai dua laki-laki, ada mahar, sah apa kada? Sah. Halal apa kada? Halal. Bulih apa kada? Bulih. Nah, kenapa maka abut? Kaya itu tuh rajin. Iya. Bila sudah dangar urang babini dua, langsung baju urang. Pian salah nang kaya itu. Mestinya nang pian sambati tu nah nang memalacurkan diri. Iya. Tu nang babuka warung remeng-remeng. Nah. Itu tuh mestinya jadi sorotan massa. Kenapa nang babini dua disambati? Itu nang bapikir nyambati itu. Sedangkan itu perintah Allah. Iya. Ya lo kok. Nah, bedirian pulang. Sian aja. Nambah lagi. Kaya itu tuh aneh pian, masyarakatnya aneh. Jadi cobalah ulun, coba pian dangari baik-baik. Pian dangari baik-baik. Ulun handak membuka otak pian. Masyarakat kita ini banyak nang managuk pandiran di TV. Iya. Nanti di TV itu, bila sudah tuan guru kah berpoligami, pejabat kah berpoligami, selebritis kah berpoligami, tumbur alam. Itu tuh aneh banget masyarakat. Tapi bila melihat si anu tuh jar bapacaran wara lawan si anu tuh kada tumbur. Aturannya nang bapacaran ngintu nah ditumburakan, nang kawin tuh kada usah, inya halal, napa gerang. Aneh pian, masyarakatnya aneh. Aneh banget. Cuma ya itulah sudah ngarannya watak masyarakat. Pandangannya bila nang kaini kada baik, padahal baik menurut Allah. Nah itu nah anehnya pian. Dulu lah, dulu. Minta maaf. Sebut aja seorang ustadz kondang di daerah ibu kota. Kita kada usah nyambat ngaran. Awal-awal sidin babini seikung, wah, naik melejit, syut, naik pamornya. Bini seikung. Dang, sidin babini dua. Nah, netizen macam-macam. Ustadz ini. Blok, langsung tinggalam. Langsung tinggalam sidin. Padahal salah lah sidin babini dua? Kada salah. Tu masalah ego satu yo. Kada diurusi. Sidin nang babini dua diurusi. Aneh, masyarakatnya aneh. Aneh. Ya kada paham aku. Coba kada pahamnya. Aneh jua. Ni ulun kada curhat kada lah, ulun madahkan kisah di TV. Itu nah. Artinya supaya masyarakat kita ni sadar kayak itu nah. Inggih. Bejauhan lah pian ulo, tetrak lalu tuh. Awai. Ngaran jalan urang kok. Sedikit lagi ampihan lah. Udah, kembali ke pembahasan. Jadi, itu dia, mau pulang. Tola'al badru pulang. Kasihan lagi ya. Besuah nemu acara nang kayak ini. Kada awai, ngaran padangnya udah. Datang ke pinggir sungai itu, pina layu kada ada huber tuh. Mana kisahnya tadi yo? Jadi tugas kita bukan mencari rajaki bahimat, kada. Tugas kita tuh santai aja, makrifat kepada Allah itu nang kita urusi. Rajaki itu tinggal maalur banyu aja. Maalur banyu. Jadi lihati aja nang kaya urang-urang nang bujur-bujur tuh lah, rajaki itu santai aja. Inya tugasnya Allah diparakinya, rajaki datang sorang. Ya kayak itu tuh. Nah iyanya. Sampai Allah Ta'ala menyuruh napa? "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha." Suruh binimu, anakmu untuk manggawi sumbahyang, wastabir 'alaiha, dan bersabarlah atasnya. "La nas'aluka rizqa." Kami kada meminta rajaki lawan ikam, "Nahnu narzuquk," kata Allah. Kami nang bari ikam rajaki, "Wal aqibatu lit taqwa." Ini akibat daripada perbuatan takwa. Pokoknya tenang haja, asal sumbahyang haja, asal paasian haja, jamin ja Tuhan ku bari ikam. Kada perlu repot maurusi. Makanya sudah ulun sampaikan kan, ada ja ulun tadung, tadung, ada tadung di Kalua. Karancakan di Kalua tetamu. Tadung tu belilit di atas pohon rambutan. Ngaran tadung tu ular tampukung. Tadung tampukung, warnanya hijau, tapi hijau kalas. Kada hijau anum nang kaya ular pucuk, lain. Taanum lagi, takalas hijaunya. Itu tadung tu pian balilit di pohon. Maapa inya balilit di pohon? Gawiannya tahu lah pian? Guring. Ini tadung paling pangoler menurut manusia. Tapi menurut dunia tasawuf, ini tadung paling tawakal kepada Allah. Diam aja. Bila mau inya babunjalak, berarti lapar tu parutnya. Bila sudah inya babunjalak, inya kada bagarak, badiam aja. Paling manggarakakan kapala sadikit-sadikit, kada lawas. Jar burung suit datang. Timbul burung suit datang baparak higa muntungnya. Nah, burung suit baparak, cup, hinggap di higa muntungnya. Kap, ukangnya. Makannya lagi kanyang, guring pulang. Perhatiakan tadung ni pian, hakun 3 hari kada bagarak di dahan rambutan tu. Pokoknya baranai, guring gawiannya. Bilanya babunjalak, lapar, kada lawas datang tu, mun kada burung suit, burung pipit. Datang, datang tu pasti dah mamaraki ka muntungnya. Aneh jua. Tak baparak situ. Kop, ukangnya. Kanyang inya, guring pulang. Nah, makanya dunia tasawuf memandang, orang-orang tasawuf memandang ini tadung tawakalnya 100% lawan Allah. Dicarinya kada perlu, datang rajaki manuntihi inya. Tapi di dunia ilmu hitam ini dijadikan Bah, tadung ni ditangkap urang, disumbalih urang, dilala urang, diulah urang minyak, dibacakan mantra-mantra yang bersekutu dengan jin kafir. Bila sudah dibacakan mantra-mantranya, si minyak itu tadi palitakan di tangan, tulak lagi bejalan. Nah, sambil bawa di tangan. Kena bila tatamu urang blok besalaman, tapalit urang minyak tuh, hilang akalnya. Di mana rumah pian? Oh, rumahku di situ. Umpat kah? Eh, ayo, aku umpati ke rumahku. Sampai di rumah, mulai itu tuh. Napa nang dibawa di sini? Ada duit 3 juta. Sini duitmu. No, unjuk. Tuh. Emas, pacul, ATM, unjuk, habis. Kena bila udah habis harta, hanyar sadar handak bulik. Itu tuh. Tak ada kajian nang itu. Insya Allah mati jadi hantu ya. Orang handak sugih itu jangan nang kaya itu. Jangan menghalalkan segala macam cara. Nah, halalnya aja diambil. Bahai guru aja. Cari nang haram ja uyuh, apalagi nang halal. Jangan didangari. Itu ucapan orang kada baik. Banyak orang berkata, dalam mencari nafkah, cari yang haram saja susah, apalagi yang halal. Jangan didengar, ya anak buah. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didangari gitu. Wih, jangan didangari. Urang baucap cari nang haram ja susah, apalagi nang halal, jangan didangari nang kaya itu. Jangan ditabang. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Jangan ditabang. Ampun urang apa ditabang? Eh, jangan didangari, cari nang halalnya aja. Nang halal aja dicari. Banyak kada pesugihan dalam Islam? Banyak. Urang maamalkan manaqib Siti Khadijah. Insya Allah sugih pian. Nih, bukti nyata nah, pian handak malihat lah, bukti nyata. Lihati Al-Mukarram, ayahanda Guru Kubah. Pernah lah pian mangkaji sejarah sidin lagi miskin bahari? Jangankan bisi rumah, jangankan bisi rumah, bisi musala, badiam haja di Kubah Datu bahari. Dah sidin mulai terus, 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 terus baamalan, baamalan. Di antara amalan sidin maamalkan manaqib Siti Khadijah. Mulai musala halus, baganal, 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 mewah, rumah biasa sampai tingkat dua, ulin semua. Itu tuh berkah jar sidin. Aku maamalakan manaqib Siti Khadijah per bulan. Itu tuh salah satu pesugihan di dalam Islam, dan ini halal. Maamalkan manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, itu jua. Maamalkan membaca Maulid Habsyi, itu jua. Banyak mun kita baduit, ha, paling kada sebulan sakali di rumah tu baca maulid. Mun kawa saban minggu, pokoknya nah buhanmu bila malam ini datangan ka rumahku. Barang ai makanannya nang apa kah. Malam pertama jangan dimulai nang nyaman dulu, nang sakit dulu makanan tu. Malam pertama kikicap. Minggu dudi pulang laksa. Minggu dudi kenanya walateh. Walateh murah aja kan malam ini. Apa walateh, tahu lah walateh? Naringan gitu kanyang. Busan maka iya. Minggu dudi tukarkan gulali pulang. Pokoknya asal ada bamakanan. Minggu dudinya wadai untuk, wadai cakudu, wadai nang apa, gugudu, wadai nang gambung. Nyapanya gambung, gambung. Tahu wadai gambung apa? Gambung tu bahasa kita pang. Mun di kota orang tetapi tahu wadai gambung, roti orang nyambat. Di wadah kita gambung. Mun di lain gambung tu ya anu, bengkak. Gambung. Wadai gambung. Macam-macam tu makanan tarus kena wawayahan nang pina anu nyamani, lamongan makanannya, ayam panggang, kalijo, wong solo, kaya itu kan, ayam penyet, atau napa kah kaya itu nah dimakani. Orang Banjar ni mahir mamakan hara-harat pang. Orang Banjar ni anu apa ngarannya, masaknya masak bom. Masaknya masak bom, nasinya nasi samin, sayurnya sayur paku. Harat pamakan orang Banjar ni kada alang-alang. Namanya lagi. Nya nang itu tuh sayurnya sayur paku, nasinya nasi samin, masaknya masak bom. Harat. Ayamnya ayam bakakak. Ayam bakakak. Wah, kaya apa? Ayam bakakak tuh marangkang saikungan kaya itu. Ayam bakakak. Harat mamakan urang Banjar ni kada gagampangan. Masak bu, yo, kawa dimakan. Masak bu dimakan. Itu nang maulah aja bisa takajut. Apa dibuati harang tuh kopi bau. Dasar mambom sama sekali. Itu kada gagampangan, uyuh bibinian maulah masak bu tuh ya. Ya Allah ya Rabb. Ayo. Alhamdulillah lah kita ni harat-harat mamakan. Alhamdulillah kaya itu lah. Udah. Jadi alhasil napa? Urusan mancari rajaki santai-santai haja. Mun dasar rajaki halang kada takamusang, dasar rajaki musang kada takahalang. Pokoknya rumus kita mancari nang halal, halalnya haja. Nang haram jangan, tinggalakan nang haram. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun musytabihat. Nang halal jelas, nang haram jelas, nang maantara itu namanya syubhat. Bolehlah kita maambil nang syubhat, jar Nabi, "Faman waqa'a fis syubhat waqa'a fil haram." Siapa nang terjatuh di dalam syubhat, berarti jatuh di dalam nang haram. Maka syubhat tinggalakan. Abah guru tu kada mau sidin mamakan nang syubhat. Kada mau sidin, duit bisa bapandir lawan sidin. Ya, kita duit ranai barataan di kantong. Mau halal, mau haram, baranai barataan. Ada sidin kada duit bapadah, aku syubhat, baranai. Anu apa bapadah duit? Singkirakan sidin. Nah, syubhat tu kawa haja pang dipapakaiakan kira lah. Dipakaiakan ka mana? Tuh, manambal jalan narakai situ tuh, jalan narakai. Nah, syubhat tu kawa ditambalakan situ. Ya, anu pang pembekalnya kada mau diaspal. Masyarakatnya kada mau dibatui jua. Kaya itu pang. Nah, jalan kada rata, jalan kada rata, duit syubhat tu kawa timbakakan ka situ. Ya, di jalan jua. Pacang dihayau. Napanya pang? Nah, kawa ditimbakakan ka situ. Amunnya nang haram tu salukuti ya. Salukut. Jadi kita kada bingung malihat tuan guru manyalukut duit, kada bingung. Guru, banyaknya guru, 12 juta disalukut, jaka babini kawa saikung guru ai. Apa aja sidin bisa babini mun haram. Haram tuh ai duitnya, salukut aja. Kada kawa diapa-apai. Kada kawa diapa-apai itu urang soleh. Kaya kita nang kada soleh ini sama. Haram kah halal kah syubhat, baranai, baranai. Apa ya? Kada kawa ya. Jadi tugas kita yang paling utama mendapatkan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi kita berdapat dengan Allah umur sidin tadi 51 tahun 9 bulan. Ini jadi target. Ini jadi target umur. Mun kita kawa, bila umur 51-an itu kita sudah sampai kepada Allah. Makanya banyak orang-orang nang soleh itu 40 tahun sudah stop, kada napa-napa lagi. Dari anum bausaha bahimat, sudah 40 stop. Ka toko kada lagi, ka pahumaan kada lagi, barataan kada ada napa-napa. Napa? Inya banyak mangumpulakan dah lagi anum. Tuha baranai ja menikmati nang ada, baibadah, nuntut ilmu, bazikir, baamalan, itu ja lagi nang digawinya. Kada lagi mangoleh nang lain. Itu mun kawa. Amun kaya kita ni, kada nang kawanya gitu. Napanya guru aja nang dikumpulakan, ulihan sahari mayu makan sahari. Takana tahutang saapa. Nah, itu tu kada kawa ai sampai nang gali lubang tutup lubang guru ai hari-hari. Kada nyamanan, gali, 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 gali lubang, jar Rhoma Irama. Gali, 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 gali lubang, lubang digali, menggali lubang untuk menutup lubang. Tertutup sudah lubang yang lama, lubang baru terbuka. Gali lubang, tutup lubang, pinjam uang, bayar hutang. Kada nyamanan. Kada nyamanan berdiri pulang. Kada nyamanan dia. Mau beduduk berdirian pulang, berdiri beduduk, kasihan. Tuh mun susurung banyak nasinya nang muka. Kasihan buhan sidin. Kada kawa ai. Ngarannya gali lubang tutup lubang, sakit hidup ya, kada nyamanan. Kaya apa guru ai jar nang mangumpulakan, nah ada ja tahutang. Sabar ai, kada kawa. Pian handak lah amalan supaya capat, apa, supaya amalan tu anu lakas lunas hutang, apa? Supaya hidup ni jangan terlilit hutang. Handak lah pian amalannya? Handak apa kada? Supaya jangan terlilit hutang. Handak apa kada? Amalannya jangan hutang. Tegang banar lagi. Ada doa yang dipakai Imam Haddad yang bagus dibaca paling tidak habis salat asar, kalau handak bagusnya tiap tuntung sembahyang fardu. Dengarkan doanya. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah, wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Satu kali. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Itu tiga kali. Amalkan tiap tuntung sembahyang, jamin pian hidup kada pacang terlilit utang. Bila ada jua pian tahutang, lakas lunas. Atau pian amalkan doa dari Nabi imbah sembahyang maghrib dan subuh. Allahumma inni a'udzubika. Napa sambungannya? Minal khubusi wal khaba'is. Masuk WC. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhl, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Maghrib sakali, subuh sakali. Jamin jua kada pacang talilit utang. Nah, itu amalannya pian. Mun pian tahutang jua, amalkan itu, insya Allah lunas. Dan ingat, pasang baik-baik niat. Bila pian pacang bahutang jua, niatakan, "Ya Allah, aku bahutang handak bayar." Pasti kawa bayar. Tapi bila pian bahutang kada handak bayar, seumuran takulilit kaitu tarus. Bila tagih urang, dada duitnya, bila tagih urang, lari. Inya dasar mulai pamulaan nang akal. Nyatakan ha, matlul ghaniyyi zulmun, kata Nabi. Urang sugih nang mucil bayar hutang itu badosa. Nah, duit ada, cuma niat dasar handak bayar, seumuran kada kawa bayar niat. Nyatakan ha, jadi nang mana nang pacang handak bahutang, niatakan aku handak bayar, insya Allah kawa pian bayar. Adapun nang mahutangi, itu harus sabar. Itu tuh, bila sampai jatuh tempo, tagih. Bila balum jatuh tempo, jangan ditagih. Dan usahakan mahutangi urang nang lillahi ta'ala, jangan basyarat. Itu tuh, jangan mambari kijipan mata. Kalau mau mahutang ini paham-pahaman kawan, riba. Nang maucap paham-paham tuh riba. Ini kawan mahutangi nah, paham-paham kawan lah, riba udah. Karena dosa riba lagi tuh. Apalagi anu, uruti aku nah, hanyar aku mahutangi kau, riba. Baurutnya tuh riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap hutang piutang nang maambil untung itu riba ngarannya. Riba. Bagi nang mahutangi harus lillahi ta'ala. Ingatakan Nabi waktu malam Isra Mi'raj, waktu masuk ke surga, Nabi melihat di lawang surga batulisan, "As-sadaqatu bi asyri amsaliha, wal qardu bi tsamaniyata asyar." Sedekah pahalanya 10, mahutangi urang pahalanya 18. Banyak pahala mahutangi urang. Dengarkan, wahai orang-orang kaya. Segera hutangkan uang Anda kepada mereka yang membutuhkan. Karena pahalanya ganal, ya. Liwar ganalnya. Buka dalam kitab Dardir itu jelas waktu Nabi waktu Isra Mi'raj tuh. Nah, batulisan tapampang di surga nang kaya itu. Kanapa, jar Nabi, nakuni Jibril, maka basadakah tadikit, mahutangi urang tabanyak? Basadakah tu, jar Nabi, kadang-kadang kita mambarii urang, urang kada rahatan parlu kita barii. Tapi kalau urang bahutang, itu urang parlu banar. Lalu kita tulung, makanya pahalanya ganal. Paham kan maksudnya? Kada urang bahutang, hutangi. Bila kasih gitu nah, bahutang wan guru jangan. Aku tahu muhanya nang pembayaran wan kada. Bila aku ngaras kada handak mahutangi itu pasti dah, tu urang tu kada pembayaran. Mayu sakali pilanduk kana jaran. Kada parlu lagi nang kadua, nang katiga. Baitihi lah muha. Manis kada gula muha, kada bahutang. Sakali ditagih bukan parang panjang. Ngarannya ingkar janji, pian surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan. Ada lah kok lagu siapa itu? Acil Evita Mala. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Tingginya janjimu padaku mengalahkan langit yang biru. Oh, bajanji bagus banar. Kena ja aku bayar arba. Bayar arba. Apa bayar arba? Oh, bila ada orang bahutang handak bayar arba, jangan dihutangi. Aku kena jadi berhutang bayar bulan 2, kena bulan saiki aja ada dua. Itu hati-hati biar dihalap bininya, bila biar nagih kena itu nya alasan. Ngalih banar pian. Abu Jahal tuh bahari paling katuju mamulilit utang urang. Abu Jahal, dia ada nang berutang kada katuju bayari utang tuh, kada salaya kalakuan. Badiri pulang. Imbahnya sampai hari nah. Abu Jahal tuh rajin tuju mamulilit utang. Sampai Rasulullah managihakan utang urang tuh. Ya Rasulullah, tolonglah, Abu Jahal tuh nah kada mau bayari utang lawan ulun, kaya apa? Ini jar Nabi, aku datangiakan. Hap datangi Nabi. Pian bujur lah tautang lawan lagi. Bujur, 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 jar Abu Jahal. Nah, jar bini Abu Jahal, napa pina mamuncut wayah ini? Rajin jagaunya manamparan, manampar urang. Sakali Nabi Muhammad managihakan kuncut Abu Jahal. Apa aja Abu Jahal, bubungulan, aku handak malawani dua ikung unta nang ganal, nang naguh aku, tahu lah. Cucuk ai urang manggetar lihat Nabi Muhammad. Palihatan Abu Jahal tu kada Nabi Muhammad aja, di balakang Nabi ada onta dua ikung nang ganal siap managuh Abu Jahal. Bahasa istilahnya, eh Abu Jahal, kam bila kada bayar untal. Banyak Abu Jahal, lebih aku bayar daripada untal-untal. Itu palihatan si Abu Jahal. Padahal urang kada malihat, cuma Abu Jahal nang malihat. Nah, ini patut diamalakan lagi ini. Patut diamalakan bahari itu ada bacanya bismillah, bismillahil basir, bismillahil azim, bismillahil basir, ya. Apalah bacanya nih. Pokoknya jar aku jadikan pandangan mataku ni seperti pandangan singa. Jadi bila urang tu diitihinya, inya lagi utang nih, itihinya tak jirau. Takijip urang tu dah. Tabuat dah pandangan singa. Mau kada mau bayar pian. Cuma ulun ingat lagi bacaannya. Cuma ada, cuma kada ingat lagi. Dan kitabnya pun insya Allah hilang di rumah. Ingat lagi. Jadi pian jangan takuni ulun. Pokoknya titik sampai di situ. Pian cari aja nang lain. Kalau ada nang tahu gitu nah. Lalu ulun ni jangan bacari amalan nang kaya itu tuh. Cuma mun amalan handak payuan, ayu ai ulun mambari. Bisa aja ulun mambari amalan supaya payuan. Napa nah amalan supaya payuan? Bah magrib pian baca sallallahu ala Muhammad 100 kali. Tuntung 100 tiupakan ka talapak tangan. Basuh tangan ka muha. Jamin. Kaya itu aja muha. Pina tegang banar mahadang. Oh, pada kena prank jua. Kada bujuran lah, bujuran. Asal istiqomah pian bila imbah magrib maamalakan itu kan. Pian rasakan ja. Ulun kada usah gin nyambat fadilatnya, pian rasakan sorang aja. Apa nang pian rasakan, laporakan ka ulun. Asal rutin, kada panjang, sallallahu ala Muhammad. Handak baadab tambahi sayyidina, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Baca 100 kali, tiupakan ka talapak tangan, basuh tangan ka muha. Amalakan tiap malam, 40 hari jangan tamandak dulu. Setelah 40 hari pian habari apa nang terjadi keajaibannya lawan pian. Habari ja, bukan mantes amalan, tapi kebiasaan kata ulama kita, bila sudah baamalan tu 40 hari kada pagat pasti melihat hasilnya. Jadi itu aja. Itu aja. Amalakan itulah. Mulai malam ini ulun madahi. Malam besok pian amalakan sampai 40 hari pian kada pagat maamalakan itu. Piannya nang kada pagat. Pulang. Pian kada pagat maamalakan baca itu, laporakan lawan ulun apa keajaiban nang terjadi. Laporakan ulun nang dangar banar eh. Apa nang terjadi gitu? Anu guru ai nah ulun imbah maamalakan ngini napa lih pina badagang di payu pada rajin. Nah, mulai sebuting dah. Dapatnya, dan lain-lain tu menyusul ulun kuler memadahkan sedetail-detailnya. Karena buhan pian orang khasiatnya jadi mandang baamalan tuh. Kada pokoknya nih mandang suruhan guru nang kaya itu selesai. Jangan niat macam-macam supaya ikhlas, nawaitu kama nawa syaikhi. Aku baniat sebagaimana niat paguruanku, selesai. Itu urang pintar. Apa nang diniatakan paguruan itu nang diumpati. Nanti Abah Haji tu rajin handak buka majlis kada bapanjang, apa bacaan sidin, ala ma nawa syaikhuna al-Fatihah. Sebagaimana niat paguruan kami, itu dah nang kami minta Fatihah lagi, kada bapanjang sidin. Iya lah, nah sudah, gin situ gin. Gin situ gin. Pihan dah, pihan. Ampihan. Ampihan. Gin sini gin ada ulun sampaikan, minta Allah, minta halal. Bujuran ampihan pulang. Apa? Ampihan bani batahlil pulang tahu kan? Jangan bulikan, betahlil. Betahlil dulu lah, betahlil, anu, ala kadarnya kita betahlil nih. Minta maaf ulun lah lawan tuan rumah, asalnya acara nih handak salasa kaina hari siang. Tapi karena kesalahan ulun pribadi, ulun nang tasalah, panitia bepadah, ulun mahiihakan, ulun kada tacatat. Pas datang urang malamar baasa, karena ulun ni masih single, ulun terima. Kan gitu kisahnya nih. Kawakah guru, jar buhan Pelaihari, siang Salasa? Eh, siang Salasa kosong, jar ulun. Sakali parak seminggu sebelum acara ini, Pelaihari manalipun, Tajipan manalipun. Ingat kah wadah kami, jar. Sasah ai, jar hati. Cek di buku, kadada tulisannya Palingkau. Tajipan. Palingkau kadada. Nang ada tulisannya Pelaihari Muka Kodim tulisannya. Itu tulisannya. Sakali dihubungi, kami jar Pelaihari kada mau mundur. Kami sudah cateringan mesan, anu sarabanya mesan, semuanya sudah lengkap, undangan sudah tersebar. Ujar Tajipan, kami gin handak mundur jua. Kami jua sudah siap jua barataan nah. Apa jar hati akal ngini. Maka urusi sini, urusi sini, urusi sini, sibuk pian. Sibuk, maka ulun sambil bacaramah kada tapi konsen, dapa jar hati dijawabi ngini. Jaga kawa awak babagi dua jua ai. Kada papa, sapanggal batis sampai ke pusat sini urangnya kan. Pusat sampai kepala di Pelaihari. Jaga kawa kaya itu kuyang ngarannya. Saraba kada kawa kita nih, ya sudah, dimapa caranya, alhamdulillah ada cara penyelesaian. Jadi jar Tajipan, kami mau jua guru bakalah. Di mana pian nang kawa, jar ulun malam Sabtu, ulun luang haja itu gin talambat datang. Talambat tadi jauh pian mulai Muara Halayong situ nimba ke sini. Jaga pang Muara Halayong tu urangnya saikit puluhan ribu usianya, bebeh dah lalu. Nang banyak pakai pengawal, tatap ai, anu, sampai kanakan banyak nangis takapit. Takapit apa, mun apa jar, guru, guru, japayakan, japayakan, jar. Sambil nang japayakan takapit nangis. Jaka abahnya takapit kada papa. Anak takapit ah, ngalih banar. Makanya tadi lambat datang ke sini. Jadi minta maaf, alhamdulillah acara malam ini, hari ini berhasil. Walaupun tadi sempat diguyur hujan, cuma hujannya paham aja. Hanya hujan satumat wara, hanya hujan maghrib dikit, nah, siapa ai? Ini paham ai. Dah aja tumat kita bawangnya. Nah, hingga sinilah nang dapat ulun sampaiakan. Minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan nang hadir di sini barataan dosa-dosanya diampuni Allah. Barataan hajatnya kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat. Terlebih khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan anak nang ditasmiahi tadi menjadi anak yang saleh, membawa manfaat dunia sampai akhirat, membawa keberuntungan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan Allah barataan, Allah Ta'ala salamatkan kita barataan dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita barataan salamat dunia sampai akhirat. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.